Amen. God is good, church. All the time. It's good to be in the house of the Lord. Say amen. O se ava no fo tato te o mai ave le tua mi inga wa te tau ya te ia, say amen. So every opportunity that you have, don't take lightly. Every opportunity is a good opportunity to praise God and give Him all the glory and all the honor that He deserves. Amen. Turn to your neighbor and say, I'm glad to see you here this morning. Praise God. What a beautiful day. Say amen. It's been cold for the last couple of days, but praise God, the sun finally showed up. Amen. It's good. Again, the changing of the seasons, it's all part of God's grace. Aso tawo tato mai tapo ile tuo mabatu ya telia ni inga te lo bisi lo tato nei mai aso tato problema ya ai malo lavo no sai malo fo fa palpale ya pe to fatu te lo tenio tato nga wengo mai fai ile singa wenga ile ya ngai lu mo le tuo ile fa pe fo fa le na tato tauti nga wenga le tuo. Say amen. Your work and your labor in the Lord is never in vain. If somebody comes to you and says thank you and hi, or thank you for your work, whether they do it or not, know that the greatest one who we serve, the audience of one, knows all things. Thank you for your service to the kingdom of God. Say amen. Praise God. I'm so excited. Like I said, anytime you come to the house of God, you have to be excited. Amen. Be excited to be with the family of God this morning. And more so excited because I am so blessed this morning. You know, fai mai to finga fai lo tusi tanto problema I am fai lo mai o le aso nei tanto te mafutai fo I male to ina o le tanto problema I Alaska o fia lo noto nei aso ina ane fo le sa no fo ile sa manga le tano fo le tina fi au fo o ava no na fai le tu ile no tanto o le bon si la fia le tu le aso nei male ava no ma if I've taken a long time to you know, I praise God lang ila wa ayo te ba ai fa tama ma fatina ila ho I fo mai fo ma o ye to ile na wenga le tu fa be fo ma fa fa o nisi o fa fa sa ma mo le ava no fo ma tala no na ai tala le suma le ya kiki na fai na lu tawi na lo tama tau te le fa fa kan ina le ke sir e fa me kala kiki o le fala de lave ile tele o le o mai o faifi au fo ma faifi au I le vanga ia le anga le transition le se le fata te inga langa fa mai ki pe le passing o le polo le si vai anga le tan fai mai fa mai la kanga ki o le ava mo le fa ka kali la o ko na lu I le tala ho awe ki fa ka kali se ya wa ku se faifi au matua po se iste mata po se to ina po se tai ya te oi ai alu o sa ili se ala noa ke ngofu e makalkal mo ia kufa mai le kelo le oa le wa ia la chola o la choi o le ma o lo la chonga lue na le so there's experience o le mea na sa lu ia le ma o mai la e ma fe me ka le si o le mea mo na na mata noai. Let's go and seek out the wisdom of these great men and women of God. These are some of our first people that we sat down. Tala Noah, Fautua Maitu, Fatufa Mai Malema, Naya Yulefaso. Faso, my food, Malosi, Yelefango for the Wenga Leatua, and I just want to say, how many of you know Fapeleo to Fapea to my Fafetai Lava? Fafetai Lava. Ayane yellow tofi on to ina awu fatama to yati oema fatina faleangana mai mato to salava be mama Alaska but ele talale mafaila usi professor there on sometimes mentorship can happen from afar. I don't have to be in your church or close to you, but I can watch how you serve. Wa lava
ma mentorship ya. Ma o te fia whai loa atu lau sunga to ina ma tua ya po tina wheke au foi. I want to say thank you for your leadership, your example. E sa o lama upo tus, ele killing kalai whai. I will lava le amio, say to low lava. Lisio o auno le tua, ai kele I alu le fongo le mawhai Alaska. Oh man. Ia langa le maka merka ko live ke wai kaisi section. Kasi leo se mafukanga makaukia. I se kape ngana foi walubi ai foi la works with excellence. Ia tala to ina no whakalanga. Ia lai kiki alka ko section and section. Ia sa wai kala ko ina ia whakalai kiki. Ai mai indi na. Lea foi la kako sawi le kalasi. O kau sanga fo. O Alaska le la koe whai kako fo. O say amen. Le loa la po lea foi se kapenga foi o le asawi. Mai foi le kako pulenga. But ke lo oe. Wala le lei se pulenga. E le lei o mataita. Te le tau se want to be. I understand. But no, this is a time. For me, when I have the chance to honor the man and the woman of God, I'm going to do it. And so today, like I said, I have all respect and all honor for this man and woman of God. They carry themselves simple, but this is another powerful church in Alaska. Oh man, but what Judy, if I say amen. Judy's from my family. She's an auntie of ours from my mom's side in Manua. Say amen. And I remember when we got there, she just came up to me and she said, "Son, we're praying for you." Even before the elections, and she's always, every time we come, I'm telling you, it's a breath of fresh air. I don't know of any other fellow if you want to be encouraged, follow this woman. She will pump you up and put you in check and put you right where, because it comes with the territory. She also serves in the military. But thank you so much to Mount Ina, to Logia, to Tofio, to Inamana. I may for Tato Ekalesia, man, for Faftaila, Mausiava Noah. This is a great opportunity. Mamalunga le umfai tato mafuta naso nei te lor tele fata pai tato Ekalesia. Ma foi mai Hawaii. Ia na tau awina foi le na lofa tato Ekalesia mai manai fo awan tato fa mai. So I thank God because again they not only talk about their faith, but they put it in action. They live it out every single day. So when they said they were coming here, I just was like, "Oh Lord, praise God for the opportunity." Ele lavani upu anga yeisi si upu esili akul kako upu le fafkai wo fa yakul asolnge. Ya pau lava upu mfaina maua nei foi vai fafetai fa ia o masui foi le mato ekalesia nei fafetai ele ngata o le mea lofa a o le tatalo kelo o le sile ekalesia fia kakalo. E lako team le nga lui e fo ia o they pray every single day. Ko fu le aso le kula ma le team e alu aku le aso e kakalo yaso uma e ai le mana le kakalo. E o ka le kongu fo ia o le manguia fo inga o le kale sia e ai fo la tau tinonga. They challenged us when they bought their property i le vave o le kokoginga o mea. When you follow God's will, God will make a way for everything. So they own their land, they own their church, they're at a place where they're worshiping God freely. But it started with faith, just like you heard the prayer. Money is not going to build this, faith is going to build this. But we need to be a praying church. And it's challenged me as our church that we need to make sure we pray, read the Word of God. If you want to see God's blessing and you want to see God fulfill this project, it starts with us being on our knees. Calling before God. Langa ile tua ile fainkai le tua. Fainkai kako ile fainkai le tua. So thank you manai fo, like I said. But you can see it. And we can sense it. And so manai fo, if you're watching, thank you for allowing us the privilege of having your spiritual parents today. Ai nei umina wa ya okay lokele yo mai fa longo ya kia ko fiu foi va vai mai ya kia.
Ai nei umina wa e leia tu lava no la pastor pule lava oi. Ai se pese ai foi se moli mau tu atu lava no ya o lua pule lava o lua ai fa mole midway le amele tu fantasio au fatalofa matato welcoming our special guest speaker for today, our Alaska section presbyter Reverend Frank Tanuvasa. Say amen. Put it together one more time. Testing. Ia fatalo fatu ile pa ia male mamalu ole au fia le ne yasu. So fo ile songa le fa fengainga tau langi ton nei fo ole midway. Ya mese fo ile fatua. Fatalo fatu la ufenga wenga mamalu ia na yo tatu tamama tua mana tatu tinama tua se yo ola vai se o pito ititi. It's a ton ole malu ole tuela. So when I entered the building, na ofalongo ina ma malu ole tua. Faftai ya te oto le kalesia no lo oto no manui le lik. Fa malo fai de favor fa malo le tautua ile tua. Oh, I wanna reach out wa fine le am sian fa now. Hallelujah. Ya malo lava de talo fa maria fe ye yuti o yuti ele sau yuti ya le le ya sau fa nau de mai mana fo yo level o mo nei siaro ya o le o vai at faftai malo le o le loto vai at o toro fa pen fie le le ya nei aso ya tele ani me te fia total ai sei tu mo moale va no na mato ai ya le ate no fo fe me se fia mo so wa va no mo so na va no sei pa malo se la sol ne ya ai amai ya no saulola ia langa e se fe auta ua mo o to o le tero te mina o te sau va ai po fere kalisia e fu e le message e lo e kalisia me lo le launga tasi de e fit e kalisia a wo no fo mo ma fo no wana po o le alu ila lo ke ko ai la ro fo te vai se mta o po mo le e kalisia ale midway ya so stay me pa o mo mau ya ona o sa role mo le upo le tua fa tai. Thank you. Tailava mole avanoa. Oh, I was excited to come here. Praise the Lord. E moni ele whamatalanga fo ele au na le atua. Ina ua ulu mai te tono le malu na langona ina le mamalu le atua. O towilo a ina ele o lotu uma e langona ile langona lea. We can have churches. E mawhai ana whai tapua inga. Ai ole mea le e mana o mia. Ole mea e a fio ai le mamalu o le atua. Because a tātou le langona ina le atua, si re ka pungi o ka kowharisa e tātou o e whai tātou barbecue ma ngai o la. Masani ana whai sau noanga ta maa le fwoi alala mai nisi o le whanau. I tono le ka le sia manai a le langona ina le atua le mea nei, ka pungi wharisa. Ai arur ka ngaka e su e me lotu ai. What is, o le ale au ngā e whai ei lotu ai le langona le atua. Whaftai, sunga fia ngainga mar whaitua. Ona ole fauwhauina ole kalesia i o rua loto ina ia awane in vein leo mai o tangata. Ai alangona ina e tangata sina moli mau. O te loa o leo lo o tō ngafa. You are in the middle or i to tonu o le tō project. Praise the Lord. Au nei le tai au au alu le vi inga nala na whailo le offering o whehatu ata ma tu umai a se hava noa. O te fia whai loa le midway se mea na drop ele atu lo loto au alu le vi inga. Nehemiah chapter 2 verse 18. Nehemiah na e lua whai upes furuvalu o te loa umana whai a onga umana la unga ina e tele foi o nisi. But I want to bring the last verse o le tato o le whai upule na. They reply, well, let me read the whole thing. I also told them about the gracious hand of my God on me
and what the king had said to me. They replied, let us start rebuilding. So they began the good work. Not just any kind of work. It's a good work. Praise the Lord. Ina ua whaalongo ia e leo launga leo lau whamalosi ia male mole mau foi. Au whaalongo ia ne mia ele mea na tupu. Olana first reaction for mai wa nofo ilalo watangi watatalo sa iri lea tua. Midway, the problem is not the problem. The problem is your reaction to the problem. Your reaction is very important. O lo tali atu whawhita auri, o le mea sili le na, ele o whawhita auri, le whawhita auri. O le whawhita auri, o lau tali le whawhita auri. Praise the Lord. O le manaya la ta penanga tangata nei. Ele ta penga ilona malosi. Ele ta penga ilona iloa. Ele ta penga ilona experience. But his preparation, he sat down, he wept, he sought God. Midway, in the process of the middle of the processing of the reaction letter to sit down and seek God. Sa ili le tua ile tatalo. Sa ili midway le tua le anapongi. O te loa waleva na lolotu nisi o tato. Waleva na mata mai I tato tua a o to lolotu. But awane I whaonga ina le na experience mai le tua nai. To te whauina ile mea le ta atia lumanai. Leanga le ato wha moe moe ai lai mea na. Ai to te le wha moe moe le ona le ngā ruenga o iho le atua. Praise the Lord. I'm just cutting, I'm just bringing things so te loia o ngā, not the whole story, le eto whai a onga o le whai au. But o leisi mea mānaia, o le whai ngā tā ia o na alu ne e mia, ai na whaiva I le atua. E le whai ngō fie na alu ne e mia I o. E le whai ngō fie, I ei tapu, e ei whaasā. Ai nā lo whangia whawhena I loa, whai maitala le tupu, so se mea, lali se menga ke mga oai. Midway, o le whetala inga fwoi nā le atua ia o le tai au na, midway lali se menga te mana oai. Pe whainga tā I lau wawa I atu ata o mea ia e anga I mai, o pe mika, o whainga, o le testing, o le land, whatever, because ngā mā experiencing le taimi fwoi na whai waile whalisana remodel ai, require a lot of permits and cost a lot of money. So a lot of time during the process, it hit my turbulence. It hit my but I am here to encourage you midway. When you face that, don't look at it as something elema fai. I want to ever ai o say sing our wall. I ever ai o ifali elema malu le atua. O ifali ele favor le atua ya te oe. But it happened because he obeyed. He submitted. Te role leo leo langa o ne mia na mafuai ona favor le atua. Midway fa leko wa mio. O le leo la to meaning godly. E ola paia e ola fa mama ina. E ola tu ina atu I le atua. Te lole mele na favor I fa mele tupu so se mea ke mga oai. Lali si menga ke mga oai. Ta penga I le atua mea uma. Midway. The spiritual, I'm talking about the spiritual side. Aona pa iho tato wolanga ilumo le atua. Aona malie le atua ya tato me fai. Malie le atua ilo wolanga. So se mea e te fai atuai. Leanga a maule upule to tonu ya te oto. Ma ia e a pai to tonu ya te oto. Mai le atua. A pai rau ya te oto midway. So se mea to te fai mai ai. O me whainga tai le tangata. O me manatu tangata tato te le mawhaia. Ai whai mai le atua midway. I got you. Favor le atua. O atu I o le mena iai. Alu inspect. Le ala ia le mera nga manga inspect. Faile inspection. Ma va ai atu ia le mere fale tono le wall. Ma le mere ka e mai o le wall. Ma le mere solo mai o le wall. Sau lo manga ia to tono. Fa ai loa transparency.
whailoa loa, you know, a le teimi lana whailoa atua ia, le mea lea, tō te loa midway, o le vision o le mea nei, le I. Le I. Malia lo loto pe a whai o iai foi siau vision, o le mea na mo oe malau a inga. O tātou, catch le vision lea, and follow. Awange I whakura I mai foi sau vision, e waku foi si vision, ar whai whiau, midway, o tātou mea le la whai, o le mea le la whai, ai osto mai foi o ia masia, oe a lope. Na oe le whapenga re whaingon ngā ruenga le atua. Ma lie lo loto, le a foi so wilo, le a so poto midway, o le a foi so malama lama o oe, o le a foi le tua nai the past, I le mea na a mata mai ai, whawhetai le tua ie na a sale wau whiriwhili o le nei ngā ruenga, ai ma lie lo loto midway, a whai o le nai te carry ma inga le vision tuai, o le taimi le mai ina ua oti mose tu lai mai o sua. Vision. Tato carry inga le tato va ai ma tato si tai le mea wa vatu langa le mea nga sau o ne mea e le toi fai ani manato no fa me wa ai atu mai na na fai atu o ne mea o le mea le na fai mai ai de fa manatu fo ne mea le favor le na tu ia le tupu ma mea uma ai fai mai ala langa lo ma le no mai let us rebuild this good work. O le leo le na e mana o mia le taimi nei, I le taimi o le luta o tau fō launga. I le taimi o whape nao na tau fio linga ia le afo I le shaking o lo whatua tua. Langa o mea whapea, where are you men? E whai mai loa, o whai mai le siri e re pasia pe mika lea, pe o whai mai le siri e ni le mea lea, ko e ni le mea lea, umaku lea mea, ko e ni le mea lea. A mata loa na vai le whatua tua o le istangata. Ai a whaapea nei e maualunga lo wola whaalea nganga ma maualunga le level lo whaatua. Awangi I mantua tātou, there's different levels of faith. There's no faith, small faith, there's great faith, but I'm challenging you. Tātou ai kales, tātou a inga le midway. Tātou, pio le level tātou faith, le great faith, lenga kaukala I Yesu, I le whawhine lenga rua koe fia manga o malo loran tama, ai whaingoa ai o le doc, whai mai o le uli ai whai mai de tina lea, pe ke whai mai o le uli, e le ai au te nau ai a malo lola tama, midway, pe whai mai a le siri, pe o ai tangata ai whapea mai, e doubting a le nei project. Now whai ai, we're serving a living God. Yeah. Come, let us rebuild. Midway. Le ngā ruenga le tātia I tō luma, e mana o mia le unity. E iai tō via masane pālata doing the process ali ie. E iai tangata criticizing. E iai foi tangata whai manatu. Au lava nei tu uau talinga ia tō via masane pālata. That negative talk, me whawai vai. Whawhiwhen ko whaia. It costs a lot. Wala ko limitia le atua. They belittle God. A o oi. Po lava to via masane pa lata to te whitai ia ile ala. Focus out to ile atua. Te lole mana I o le tala lea. Whai mai. Na I ua ina uma le pa. O mea whaingata, mea leanga, whai mai tō via masane pālata. O te lo whai aku nka ngaka. Well, it can be people too. E whakangaka negative mai le tau tala. How can you do that? We try it. O mea whainga walewang mako wawai ai. Whawheng ha, ma. Makere ka lua ma whaiwhi au. Never. We never talk about your project. So we don't know. I'm just saying this. I le mea na au mai ele ngang pa ia le taimi o le vi inga. Whai mai whaamalo sia I lato. E ui lava inga whainga tā. E ui lava ina na lulu ina le whaatua tua. Wo o mai whai tionga. Whai mai o le panga a o soere a lope solo. You will hear that kind of verbiage. I taimi auto wanga I le afo le whawina o le mea le nei. Ai le I suia ai le manato ne mea.
E le isui ai midway o te tali tonu, you are with Pastor, and that will be your response to him. Come, let us build this good work. He needs that. As leaders, o le project a ko ngai pe ko ke vai mai pe o lai foi fia mo so aku ko fai au na fia but o lai pe lai ma losi atu ali e kai mi o mai ai. He's human. Ai ato tu ngai la mau nga ile mea ai ke fai aku ya ke o ko e makuai fa longo aku me dia nga kai mi makuai pe wo re-energize ia ai sea. Mana ia yo au support, mana ia au tu lai mai. Fai fo yo o e tu mamau mai maka mai pe maka to via masane palata. Get in, jump in the boat, be part of this. Nei e ko regret tinga. Awale au nga. Mana I fo le lala mai de fa na le o la mo maula le challenge se loto. Ina ua tolu tau sanga le lotu, brand new church to amata lotu. Te se tupe le ngingo fo le me fa ili o mako ka kimpa lau e limas furka la karat seo na mata ile lotu te lo nei mo le mau le alu ia se loto se tasi o mai nei toia ina matutua toia ina no mai lamo sa ma le metisi fa mai tama fa inka ko family night e vavi. I thank God ile loto la na auna na maulo na loto ile atua fa mai manai ele ai ngi kako family night le ai ngi nga mea le atato su ele monge or kangaka wa sa wa la fokupe o le mele wa mai ele atua ya te se fulwa e mal taulanga loto malie yo to fa maoni ai. Le mori mau e nisi o whanau le nei o le sine mato lima tamatau I tu o ngā luenga. Le wo mai, and we miss them so much. 3 years, we raised 565,000. Just tithe and offering. Over male a familionga le tupenga raise, ngā rusfurua I male taulanga loto male. O leo te luia oe a whai fwoi ngak whakamala le whai ngolo sfuruai, ma lau tau lango lau bletch, ma mea ia tātou te wawa ai. I'm challenging you. I'm challenging you. A wa whai ele atua I o, whai fwoi ele atua I nei. E whai fwoi ele atua I nei. O I nā lana wawa ai lo e su e se whale. I no wa whao tau le whale. Tolus furutau sanga le long term o le long le tolus furutau sanga tongi ai le farisa. Tasi 1.1 million le long langa fai ma le renovate uma fai e commercial kitchen ma te le senga luenga na fai to tonu langa le tama I sanctuary anga ai. 30-year loan, we paid it off in 4 years. Midway, I'm here to challenge you. This is a challenge for you guys. Fa tau sanga na tongele long ne tau na tolus fu tau sanga tongi ai. Fa pe feo na fa yo samato lei? Absolutely not. Ai fa feo na tupu. Ina ua ana ina e tangata le upo le atua. Ma lato wawa ina le atua I le lato oa. Ma lia le finangalo le atua. Te kea le atua mea uma. That's the key. A ma lia le atua I lau au nanga. Ina ua e wha mua ina le atua e ala I lau ana ina o lana upu. E te ngai oi wa ngai oi mai le atua. Whātau sanga I pay off ma sungu pepo lotu ar wharisa. Mama I ringa ruenga, but mind is, it started with a $50 drum set. Ola uta talo wa lui se loto. Se tasi oto, I'm not here to brag about manaifo, but I am here to remind you. Ole atua le tato te au au na ina. E leo suia
lona malo sianga. E le suia ana fola folanga. E moni ma le whamaoni. A fola fola ia na te whaia. E tau nuu lava. Na umale pa. Na umailole a alalanga. The joy of the Lord is my strength. Midway. O to mamana. Yaman wia le alo faiva ngā luenga. A o se taimi o e langona ai se loto. Foi lele wa overwhelmed. But wa matonga e doubting le process. Trust the process. Ia e nofo mai vava ai le atua. A whaina whai le atua midway se me le anga o le a mata o ngā ruenga. Ai whawai vai se loto seis. Finish the course. Ia I ua o tō whaiva. Aua nei o tō ngā lulue, aua foi nei whaalango lango le tō ngā lulue I lungo o tō langona. Very dangerous when you serve God your feelings, but serve Him with your all. I lo wa lofa le I le atua. I lo wha mua mua ina leo le atua. So se mana onga, so se meo lo ta atia I to tonu o tō maota mo o tō lawa. A tō ana ina le atua. Sau le atua mwha manuia. Manuia lau whaalongolongo le upua le atua. I just want to share that with you midway. A whaina whai le atua le manai. E whai le atua le midway. A o tū I le inga. O la o tangi na o tangi le atua. Ta maa whai loa lo mamalu ma lo sili sili ese. I le processinga o le nei project. Anga leile atua, lau talo I le atua, whafua lo tō soifua, tō te whapenana tō enjoyinga, le wavenga le atua le la whai le midway, ya. Alleluia, ya, ia whamanuia le atua, ya, atu lo tu, mai matua inga me walawa lau tau tala. Ta fia ola la li. Hallelujah. Ole matua inga tūro I lunga le upa. If you go kawhi o whiwa alu lava. Ia, vi ia le li ia. Ia teimi e two different message. Na whainga tālea o ngā swallow le tangata po which one is going to take. Ai o te whaftai. O le confirmation le o le message le asol nei. Lea se foi lana ta upu lana mai. But I have a different one, but the same message I'm going to deliver today. Hallelujah. Midway. Awal mele te fia whapopo atu. Ona ole mon mawatina. Ole vision ana mai ele tuaia mo le mana I fo. Ole mea ana mai nga drop mai ate au. Ele ise fundraising a mātua ia tape nangol sa idinga ole. But midway, o lale mea o mai ele tua. Le vision nga, fundraising, whatever, that's good for you guys. Au mātou, pa walo mea na mai. Yo ko inga ngai o to ina, fo ilea mai la mo sa ma to ina ia mai me kisi o tangata, fo ingalu lue wa masani mea ia. Ai esal mea na mai ele tua. Fat fa madie. Whaian mere mana oile tua. A whai e whai aku ai le ise mea. Ian kaku koe whoile mea ko ke manga oai. Ai langa le tua, le pipelo le tua, pea ona mai. Lua masina, pe toru o ova male. Se lau wafet ia tupe o maua. Le winga lau tala. E wha maoni a le tua, pea ona mai se mea ia te tato. Amen. Ia le lik. Ala tato o le upo le tua tai. Aule nek. Tato tu se faitau o le whamsino lon ta upu e wha. Kenese e soto le tiku numera te nome o sua whamsino loa.
Whamasino rom ta upo e wha. Whai upo e wha e tau leiva. Ia a whai wa mawala utusi ia. Wala au mai viele li. Ia whai le maua ia. Whai mai help me Lord. O ia lala se maua lela ku se vaenga lea. Ia ona whai leo tātou launga. Ole a maua lau tusi ia a whai wa sauni o la a tātou whai tau whatasi iai. Ia tātou whai tau whai upuna e wha se tau i wha tau se furu. Man? Ia whai tau wha mulmole. Amene. Nta famsino e lima. Fetu se o valu. Ola o feita wina whapea. Wale aini ta ita ia Israelu. Wale ai lava. Ua o iona po na tula ia tuai. A ua te pora. Na tula ia tuai au. O le tina ia Israelu. Na la tau filfilia tua fou. O no o ai lea o le tau ai faitoa. Na iloa ea se talita po se tau i le whanga fulu afe o Israel. Hallelujah. Au te manatu tai au nei e whaia se au tū whapea o le tātou lau. O loo mana o mia ni toa e tū lai mai i le teimi o le taua. E mana o mia ni toa e tū lai mai i le teimi o le taua. O le tau tau le teimi nei. Langa le etko project le tau te vavai atu iai. E pei e whai ma o le aso e manatu natu iai. So ye teimi tau mai ei i le malu le atua so se mea whai. E tau te vavai ono se mea o uma ona whatatia. O uma ona wha o se wha moe lea tau te tatalo ai fot. Lea tau te vavai atu iai. A o le alu le process o le ngaruenga nei. Ta pena pe mita. Ta pena ia mea umai te tau ana whai. E ei fo ia teimi a mai ai i le stete po le malone nei se mea fo i le e tei ai lau whalongo. Langa o le tau le tato te iai. Sometimes it's not a physical battle. This is a spiritual battle. Langa o le tato te whaia, tato te vavai atu le building o le malua le atua. E lo se whalo stangata e nofo ai.
A o le fale tāpua i o le atua. E masani foi tātou, e masani o tātou tautala, e le upu lea, God can do anything. Nothing is impossible with God. E te mi tātou te leo tele e whapena. E leo tele la se i tu loua, e leo tele i, au kongu i, lai vai vai. Amene. Au le aso le tai haole nei. Pe ana, lu i atu oe tina. Le foi lau i a tili atu oe. Nanga o te mana o e tupu lau whātua tua, e tupu o la ngona le lei, e tupu lau manatu le lei, e te whape atu o te mawhaia le mena. Ta ole nei o te, au tātou whaitawina tusi lea. Ia le tātou whaitawina tusi o le whine. O le tala le whine a te pora. Ai wala no o mai al tai au nei. E ui ar whine. Ai lui u mai tātou le kalesia. Langa o te pora e whai mai o te pora o perfecta whine. O le whamasino lea mua i tono le whenga inga tuai. O te pora o se tai, ia le tātou whaitawina wha mai, ua tū lai mai foi te pora e tai. E keimi e whale kongu e whai ka koukama. Ia o keimi kulai mai ka kinga. E mene. Te maa o ke poreta ma o kou o uru o ainga o tau o tai o ainga. Ai te lole maa neo nem taupu. Nofo ma fo fau o nai. What my name is Taopuina ia lui ai tato. But I was seeking or studying ale ia te pora po le ale mea. Why see talenia ale final nei. Fai mai le ngata o your famasino o your perfecta ale to o your tai. Fai mai, but she was a worshipper. Fai mai le ngata lea, fai mai la unga ina e ile upo le tua. Ele ngata fo ilea o ia na te taita ia maftanga. Au vai o tu atu te pora I ruma taita ino maftanga Sunday school male leading or tato service. That's a confirmation of the word today. You know, it's everybody involving. Involved ngata ngā ruenga leli. Lela mai tai hau nei. Se fa manatu ia te oina o tu lai mai le fine leo te pora. Ke le ia o matawhai o ia le fine lea. Ele ngaka o ia o perfecta, ia o perfecta sa wai whalinga. Ale I perfecta tonu I ngā ruenga le o tai o le sunga o le whawhengainga o ia le e watu I le tua se a mai se mea mone e kalesia. E whaasino mai. Ele ngata na fam o fino famasino. Ata to va island me famai e ese ke mi ka ko ke o ye. Famai nga famasingo ye la lor pama. Asa ke mi ka ko kulanga nga. Ale ngata le o ye state tai. Saula I le finale. E ui ana tele ana matafa yo. E tele na tute. Ai le ave e se ai lona vala wina ele atua. Le finale. Le foi la te luia ia te oi. Po la le kero kako kiuke kako ke faia ne vai taule nei. Tele ngā ruenga tono tātou ainga. Ia wala fe mai ole to lua foi. O ile no te maloa. Wai? Na pitota. Hallelujah. Fe mai ole a va foi o ia o lapitota. E longa winga fa finge ye on the tute fa fine tono la inga. Tau singa le fa nau, tau singa le fatu ainga. E uia nei mea uma. E le isuia ai la na au nanga, e le isuia ai se isi mea, na ke le fasidia se isi mea, fasidia lo na wala wina nga wenga le tua. E se le manei o se tangata e fa pena. Amene. Manatu la mo mua tai aule nei. E mana o mia ni toa e tu lai mai I le teimi o le taua. Ne anta tō whalongolongo nei a o whaile moni mau. Kemi o lai, la fo e ngai oia, ne e mia ma le tūlanga tau whawinga pa. A hei whanau whawhika hauri. E whapena te tonu tae aole nei.
O le taea o leo te fia tala noa ia te oe le ekalesia. Le ekalesia te mana o mia le tūlai mai o tangata toa tono ngā luenga. Nanga so se ngā luenga e le se lau pasene tangata uma. E ia foi le au malorosi, e ia le au whale o ngā lua, e ia foi le au mkua wha vai vai a. A tasi le loto. Au wha tasi se me tasi. Ke loa oe, e manui ale a ngai runga ngā luenga le li. Ke loa iei kei mie o mai ei ia mo mei o wha whika huli o tātou wola. Le ka ko vai ei ia au o mai ia le, e ia kei mie o mai le musua. E ia kei mie o le a ka ko vava ia ko sole. O le milionga le project lea. I don't know, ke le lope fia. Ai ke ro, wai mela. You're looking at the number. Ke roi ka ko ka whako koe le vai ngumela. Tātou te le vai ngumela. O ka kou o tangata whatu o tua, ka kou ke whako kua, pe ia le upu na whai e le tamalo leo. Ka lepo, whamai ka lepo, a whai e iai le tua mai tātou, a mai le maunga nga. E le whainga tai le tua na whai me lea. Awange i tautlo mafo whau. Awane i e wawa ai e kurofa mea. Ko lai ki mako. Mako ke le mawhai se mea. Se le whaingi kala i kangaka. I le me ngaka ko ke le pia e whai tangata. Tala e ona o tangata iti. E tu tūwhatas. Hallelujah. Awane i se aido i tuton. A kako wawa ai le. Whai upu nai. Whai upu nai i le lima no whai upu nai vadu. Mai na lātou whiriwhiria tua fau. O a tua la e sau i e. Le whai le la e matai tusi lai titi. O longa winga mo idols. E ka le sia le midway. O le akele whai idols. Langa le process lo ngā wenga. E ke mi le a e wha mo mua isi mea. E ke mi le a wha pea i le lava wha soa wha ngau. E ke mi le a wha siri e la e wha pea a walo ke whai ngā ruenga. Wai pea la kou e whau. Ke le i o mea. E isi koi ngā airo so isi mea wa you put God last and you put yourself first. Awane tu ua se mea mo mua i luma o le atua. Langa mana o le atua e mua ia, pe le mawhaia, pe ka koe wa aia ku, e se mea, fo le kele, se e sa wale atua e whatau nu. Mai o le pā le i Jericho. Nga ua whai mai o se la kako wo. Kasi ar mkwa impossible rāna wa aia ka ngaka. Le ngu, ki kilo, oka, ia ole wala mkwa mawhewhia koe maua lunga. Ai te loa mena iei. Power tala. Silence. Ka milo. Ke loa le winga lukung whamenga silence. Awa ngi koe kau kalasi se wha vai vai. Hallelujah. O ngungu. Ka milo. O ngungu. Ia wafo yang kau kala. Oka. Kako maya ngere. Men kako maya ngera kako kinga inga. See, a lot of. O lela kele mui i. Mai o sua. Ngar ka milo a. Camilo, uma le mo mua. Dua. Kolu, kofa le aso male Camilo. Mai lo o le fico. Me lo yoso, mai la ia. A uma ko Camilo. Ko ala langa lo le ri. Ke lo le process le fengo nga wenga le tua. Ele wal nga. Nga le vi inga. It's impossible I solo mai ele wal. Fa pengale le process de oko. O le ka nga lue. O le sawa le information la pastor la le mele ko ngoi ka ko. Na e fai mai le ke le mele fa le ko i ka nga ko e ke lo oi. Le muy nga kwa nga le wa. You know, that's how our langa ta to fa pena. Fa mo le kalesia midway. Silence. Silence. O ile to talo ile li.
Langa fia le tua le fato tua ai ino le tua e le fia mai le tua tangata le fato tua. O kako kal fato tua kako kal kong le me le vaia. Me ye kako ke le va ai ko ya lo kako kal kong. E ye le so kula mai ye tu mai nga ruanga. Va ai ro singa bo ke mi kong fa ko ulu ese ai. O me vai o me nga a fai o yese me o lau finance. O le singa mea, o lo le fai suruai, o lo le fa maoni so se mea. Ke lo oi, e le nga o mea nga e kako ke o mai fai ai. Le kako ke vava oi, fa maoni a oi i. Every single day, every time if I service, you have to come. You worship God, you serve God faithfully. And so what I do if I can hold the process that I mea fa. I'm speaking from experience. Ngan wenga lea. Lenga fight. Te tu loa pa ia. Mana I fo. Ofa mai kamaro it's at 1.2 million. Ofa to can you drop it down to 1? Because what I pray and ask God and I fast and fakule kasi kako uma kakaro ma fasted gave a yaso polate me I dropped my 850,000. Balu selaudim if I create kamaro find mato no. If you don't want it, leave. Go mako farsa. Kalo lo fa ko mai. Aka ko o pasi aku fa elo ni fa tai le tu el manu le wa for in. Every time I go, I'll be pi elo lima. Fa tai claim it. Alulava. Fa tu le tua. Na e fa sino mai na e fa lo ya te balu se la lima se furu fa le. I tell you, family tua, fatu le tua, se kau makua stir le loko o fai au le. Ai vai la ia, ai sawa. O ngofo fai fau fa ko makua I esel me o le mos file bu, kolo kula. Sau se ko fai kafo. Faku I want 850,000 family. Okay, I'll give it to you. And that is because of praying and fasting. E kalesia, awa ko ke ang ka mai kakalo. Awa ko ke ang kaka. Langol tatalo mala ang pongi, fa mai le upo Yesu na fai. Ngal kakalo mala ang pongi, e mafai e me kele le. A kilo e nen ka ko kupe. We don't have money. I found the fatu tua. We have to build that building by faith. Kako yelo mak ko ngai ko inga. Awa ko ke popoli. Sapaya, ungai pea, ungai. Se peke vai kwa ro kingo mai ungai pea. Na sa wale tua, o le kai me marka ko malosi, o le kai minga sa wele tua mfakula mai. Pa malosi. E vai la fai, len fam tala tina. Uma sengi me uma. Fa ko mai, ngofo lo le tua. Fesilia le tua. Fakure ke kupe amai so ki kiro pole ale fiel ka ko kupe more masing so we can figure out pe fiel payment asol mak pe mengi al ko wafe ko se la wongs food for a month the mele loan na fai I 1.1 million nga den ko renovate le fal sa ko fa popo we put down 450,000. Well, long no desculpe. I can't really know that. See, I want to look yellow lotto. Well, don't look at the number. Sometimes we get back on Mela. What it down on my phone. It's him. Look. Let all of us sitting out there fight. But we're serving a living God, a God that do miracles. I work if I invite the Calicia. Ya ele kele mangi yo o kwa la so la kelo kele la awanga fa vai lo leo e ke vai ko le se mer ku fa fo bi ia ole tu al fale la bi ia ole tu al mera and I did that lo ke lu inga oi fa to el mele hallelujah es el mania ai mai la le mele ele foi upula na fa fa mai tawela io tepora mena fa tawela fa mai ua fa masino foi e tepora
ia tangata le nuu I lalo le pama. Ai ke kiro me fai whamasingonga. Wow. Ole makua kuranga maua lalo hana me le fai e le koe ngā whamasingonga so le fai lalo le pama. Le la awa le pama. Ka kou ie, a ka kou vai fai whamasingonga, ke mingi le fai whamasingonga. Ka ke vai fai le whamasingonga makua, well prepared. E iei security. E iei mea uma ia mawhai. E iei mo meo, ia kokong, ia pui pui ane. Ai sau te pora, fai lang whamasingonga I lalo le pama. What does that mean? Kua maua lalo le kulang. Ke loe kalesia midway. Awe te tu loa alo pa ia malo madu. Awe te mimita se ia ele upura mimita. Ele upu se upu whawhai mo fie. Wai lewa, wa kuko lela wa iei lewa whaiko project whape o. Ma ko le ma ko whena ko building le 1.4 million le iai ngei. Please, lalo I. Fifi le mu waka ko. Awange I haru kele lunga. I want to bring something to you. Olalo. E mawai malo. Olalo. E mawai whaea. Olalo. E tupu mai ei wa venga o le atua. Le fo ingai. Hampo la ma fai. O le me fo ina no fele kalesia manai fo. Kalesia. E ui o kere kako kupere nga taun malea. Leo fai kako peori. Mana o mia lalo I. Mana o mia lalo. Langa e poko fo fili ia. O le fili e saufa mai e ngā le tua le tusina le Tesalonia. Ta o le momo petero na fai mai ia o tou mataala I le o lo o fai o tou mona fili. Fai mai sau ia peise le o ngatangi. E sa iri tangata e fasi o matia ma ainga. O le mea whangai fai keke kako. Pawan mea. O le o maia, ka kalo whaftai le atua me le la fai. Whafkai le atua me le la fai. Nanga ie la sua kau ngu wai. Nanga whai mai ia sapa kuka. Pe kuai mai, e kau ngu lava. E sa wale atua long kaini. Awange e popole se me kasi. Sau lalo pama. Kako kio ai lalo whaingo kako ngā luenga. Kako maua le loto lalo. Io e. Whai maari e pea le se me kupu. E pe ia rese me kupura ko ki feo ia ora le nga lulu I fo fai nga nga lu fo nunga mai fo kala ia nemia ora feo ia ia maskala se sing fai ia la feo ia san paraka ma ko via la fai upu la fa vai mai but I encourage you have that strong faith believe in God that God will do it. Manatula e lua. E tali le atua pea o tautu mau ma whātua tua I atea. E le whaingo whiere pero leo kako ngei. E ia e alua lua ia. Wala le umi o le process le alu ngei alua lua fo ia vai fo lesi. Ai te whamalosi ake oi. Aua. Sometime o isi ia isu se moma ia. Onga, sometime o kongo kako ainga. Finance. Relationship. Love spouse. Your kids. Resi ngā mea fua ia po o diseases fo I po mat se tu loa. E ere kei me o mai mea ngā. Au le ngā ru e le. Le ngā ruenga le tua. Ngā makaronga e step back. E mai ia se o malolo le kiki a se I solve le melea. O isi ngā mea o le whai ma mea e vai e tātou. A whai fo I nisi nei o lo o ngase. Prayers and fasting. Ku I kongu I. Langar ngā ruenga le tua ia e. La ngai oi fa for the building o le fo ngai oi le spiritual side there ia mafai o nga hio tato ina ia malo losi tato te lu ia te oi e mai le io
Mai no te pora ia. Fai mai le, tangata nusu, o mai. O e ami mai e parako. O parako wo umur whailoa ia e le atua. Ai mai le atua e parako. O whiwhiria o e kura. Kura i ma e alu e avele au ia kangaka i au se purona ma na whataki. Se furu afe. Au ke mga ia ki o e kiaru kai ka i rwaenga lea. Lea au kau lea. Se ioa wa luas furu ngei kau sanga o poronga le ngu o Israelu ia se sera. Or kai awa mkwa le ia ma se alofa pa e fai kau le iai. Kia lor whenga ngari whiri le whai engei. E la e sau kua e sau e whaa poronga ma whaa leanga kako. Arafa mai le tua. Wa uma o wingaki e ki oe limo se sera. O longa winga. O kako le kako ki ngā lue. Po la la sue amakai. Po la la sue umai. Arau whai mai e le tua. Wa uma o whekala yaku o kou. E ka ngu lama. Ia whai aku e whai mai ia le kakare o parako. Wa sau a ami wa sau umai. Ia te pora wha mai. Te pora. Ai le alu ke le atu. Meno te pora. Parako ke ofo ia oi. Ofo ia o ngai ke kakalo. Ngai ke angapongi. Leo whekalai mai le tua. A ngai tau no mawhawhau. Kalesia. Kako ke kalo uma. Kako ke angapongi uma. Ai a tau no mawhawhau se mea mai le tua. E le kai kaungu. Ia positive low attitude in mela. Ia koalo roko. Ia kulai mai. Kulai mai e whai de mela. Se o ki ngā uma le kaimin ngai. Le ka ko ki kam whai e pio ne ngā renga le di. Ai iai le aso. E le aso le a uma mai iai le mela. Ke roa ese le ori fau ora kupu ia ki oe. E mai lo leo te por parako. Ke ofo. Ngā wo umang whekala i atu le tua ia ke oe. E ngā ke kuinga maile mo se sera ia ke oe. Malanga au kau. Ngā ke whaleko. Hallelujah. Te lau rui foi le ia te oe. Tai au nei. Awa nei va e selo ma fau man me leo. Le upu leo watu ia te oe. Ma lo selo roto. O le upu le tua sua i o wivi. Ma lo selo pute. E ma lo selo o nanga i le tua. Ole sile mema na umia. Ia tele lo tu di vai lu mane. Example lo ole mana isi tu lo la. Le sile prayer warrior le ko mai kua. Maria. Siang fanga. Every Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, o me esel vai ngaleau, esel vai ngapo. Ke roe. Ele ai mangi fai koko e kapungia. Po ame fai ngakai kala uma asia. Nanga fa mahoni le tua. E manga o mier kako mai la lo pama. E manga o mier kako wo de me lilo. E manga o mier kako wo. E no manu masa ile atu le tua. A fai ki via vai va venga le kalisia midway. Fa maungi meia. Ilanga ile o ko mekira mai o mena yo no. E a mai le tua me fai ai. Awangi vai lo loko. Ai la longa wa e halu e mangau wa fia sawa e fafo so complain. Please. Samole molea. O solo I fai ka ofi. Awana I fai awana ma eu fafo. Awana I sau fafo se fa vai. Ole kai mea ke sawa e fafo se me fa benga. Wa taudina le tua le ka to te auna ia. Wow. Ele le ia le atua. E wha maa oni fo i le atua I mea wa ia folfola. O le atua ele o ia o stangata e talpelo ai, ele o ia se ate o tangata e salamo ai. A whai mo feta lai le atua, mea le kaungu, e kaungu lava. Po aka ko whainga e whai ai, e sawa le atua e whakamu. Hallelujah. Awangi ave ma mema mawhai aki oi. Whai alo ngā ruenga, o le ngongo manu,
to turi le tua, anga pongi le tua, nanga na maua I, sungali, a whenga. Na whaere mātou mea le ta o le chain, fasting chain. Ele misi le, kusa le, before le prayer chain, ai whaera mātou fa fasting chain. O le fasting chain la, ko fia kai piki a ero kaimi, ia awanga I moku whiwhiri. Ai mga au ke la ku ngai kau nga ngai churua po kai au, e umako e alawa ele sika ka pika pinga no kaimi, pe ko roko koru ka kai pika pinga no kaimi, fa pe ngai e alu 40 days. Miracle after miracle, e o mai kaimi ngai de kelo ka fa malo loe le tua, kelo fai ko ka kala inga, e o ai komso se me o ai falsa, me uma. Ai sia, fa maoni le tua. Midway, be faithful to God. Sawe le vatul opera ona nga ke fa malosi a te auto. Awangi ko fa vai vai. E malie fo yo to loto me mai le tua. Be ha nga malie fina ngalo le tua ka ko me fai. Amen. Sau sai. Me la mun muri. Ona tu muri muri. Ai manu malo. Awane ngalo le atua le na vatu ya te oe. Le manu malo. Atau nure mela. Awane ngalo ya te oe. O le atua na mafuai. Fai mai ia te pora ia parako parako. Ai mangu malo kawa. Ai mangu malo kawa. Parako faman mo le mo wai so vi inga. Mene mane ero malama le upole tua. E mai te pora parako o le akao ma oi. E mangu malo ranga lo fe mai le tua kui ngaku yo lima. Se sera malanga uka. E mangu malo e le so vi inga ma wai. Ke lo le kalesia midway. O le project le. Bo afo me mai le tua. Fa mo le so vi inga ma wai. O le vi ingai fo I le tua. Ia fo ia I le tua lona vi inga langa te tau mono mea ia te ia le vi inga. Po o hare kero kako mea out of our pockets, e koko kongu lau pledge, o lau offering, o lau tithing, pe ale mea, pe a maile li poki al fai lau kusi, lai ke la la marunga, e se lau mon kupo afe lau kupo ng foai. Please. It's not you, it's God. Nga vaku ia ke oi. Mea umaya. Awane ngalo ya te ore midway. E le iso kako vi ingai mau le mele. He mai wa uma. O mai parako pe ma te bora. Ma le au kaua mai keroa. E le iwa sisi fa mai o mai loa. Fai kauranga ma avivi ingai le tua. A uma se mea. Awange ingalo ya ke oi. Fa fo ile vi inga ile tu. A umar face mo mua. O umanga approve mai e pe mika. O mai fa kai le tu. E wa ko fa ka se umar le completely umar project. No. Umar le mea. O mai I fa tauranga le tu. Abe le tu. It's not about us, it's always about God. Midway. Te lupi ya te oi. Fa marosi. Awal vai lo roto. Langa, the battle we're fighting right now, it's not easy. Ole ka ko ke wa ko fight nga ruanga le tua. Ai foi battle dia fight e ka ko especially our health, relationships, ka ko fangau, whatever. Langa ruanga finance. Those are our battles. Whatever battles you're going through right now, so that God will fulfill and God will answer your prayers. God is here on midway. I urge you. I fight for echo through for it.
E se mai bole hase mea. Finance. Lau whangau. Wele koe vai e wele koe o mai. O mamau. Your relationship with your spouse. Tai haure nei. This is your time. No tai haure nei. Te whapei whatua i nani. I cannot do it. But I give it to you. I need you, Lord. I need you. E kalesia. Ai la ngora tai haure nei. Let it go through me. Te walau ia te oe. Loa manoa lea. Loa manoa lea te sauai. Whamaulalo whape fuleri. Wa o tangata. Wa o whalongo. O roa whahina whai. Tūlanga ia. A tūlai mai. Au susu mai pesele worship team. I ask you. Wa manoa ne te sauai no. Sau se tui na tu oe. Tui na tu lau waiga. Tu atu lau whanau. O te rei loa pe toi whalongo i e steivi. A le hapa noa nei leo. Te talai mai e le whanau le tu. I'm asking you, God will honor you if you move by faith. I said, well, I know that you are. I believe and I know that you're going through problems. You are struggling with something in your family, your kids. And I'm calling you right now. I want to tell you.
lo le tua. I lo si fa le tua per lo luce. O lo bainga. O lo fanau. O lo oi pero ya te oi. O la forse mea e o faio. La una nueva. O se mai. Tanau le tali le tua ya te oi. O lo loso sa tu le ni. Mama lo si le calesia. Antonio e le ferta totalo. A faio yese tasi e le italiana Yesu fai mali fao. Se si vai la valova ao fa por. A fai fogo e te aure nei. Fa tu ai saure lu. Te le mala malama fo il fao ta. Paulo te aure nei. Fai lo mai e na feno se talo mo. E ele li te lo tato umo talia le li. Anto fa fovino tato maftanga. Dai mese tato baba I loto titere le calesia le bibule. Mato no talo mai foi ma otto. And you will see miracles after miracles. And you will see this project. It's gonna be fulfilled. Tato fala lango ile tu elo tato malos. Elo se telo le tato tumbe. But we look behind and we look at God. May ile tua. Ile tali boy tato. Tato talo chama. Fakta yo no la to wala to falong man ane la ukule ni. Fa malo se ola to loto ne tayao. Ele malo malama la o una pola se me go through ai. Ola ukule ave masitali. Me mo fa ma fa no to tele ina la to de tayao ne. Tama bala la o fi. Yo ga to ton o ene ni ya la to fi ni na bala to me fa. Say, in the name of Jesus. It is what for you too. But if I told me that the money now, say, will never let you away because if I guess will allow us to have my diabetes, will allow in the name of Jesus. Leave right now. In Jesus' name. But we say, well, it's to allow fast down the knee. Over there, if I tell we like that, Joe, oh, my Joe, now I'm fast down the knee. Utawa mi otono mwina imatoda mi otono mato delio Yesu Kristo mato talo fa manuia le ligi ola tochanat fa fetai ola la to ola fana mama we la wo omaleto male fortua male kalesia in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Amen. Thank you, Lord. I want to put your tail. I want to let you. Why don't we give God another clap offering this morning to our for a big project. It's a total lot nothing is impossible with God. There's no detail too small for God. There's nothing too big for God.
God is pleased when we come to Him with everything that we need and desire. And so thank you, Pastor. Faftaya to Moria to tell the Nana Faftaya, Kaya Usuya le Kalesia, Moria to tell the Nana Faftaya Neyaso. Tai Lawa ile Usus Taia for the Nana Paia, to Lama le Upu na Foga ina Neyaso, Yabo Mato Talia, Maria Nana Faftaya, Lengate Leo Midway Bill Tato Theme for Nato Sama, only now Tato Falulo. Lea se au ngā ngore whanong longo ia I pia whai tātou te leo e whatino maana ane leo pole tua say amen. So let us be doers of the word now. We've been blessed by hearing the word which encourages so much from the bottoms of our heart, from the bottom of our hearts. Sorry, Presbyter and First Lady and also Pastor Judy. Thank you. Like we said in the beginning, we believe this is an ordained moment by God. For sitting there so. Le va si la fia le tua le mana onga for ne ka le sia ia me se for no su mai for tato te ma futa ne aso ia le ni ina ka for ile tua le ia tato say amen. It's never about us, but it's all about God, and so to Him be all the glory and all of the honor. Yes, also take me to macho patalama to send tato macho ne aso ia te loa e pe masalita to alesia pa mo ti akono su mai. Yeah, ele tutorial for the tour. I was actually lower level the honor system at Atoria. So she take me always and fight my family. This is not a pay or reward because we know that the greatest reward is in heaven. Say amen. But at the same time, we need to learn that while they're here, we honor them, and so we want to honor them by just a special love offering. So I'll give you time, dig into your wallet. Le pupena masebe hape kiale ko sami and mekta ya na elfa na ro kanin ye le yasia na ro kelo ko le kala ya ka ko e mangaya investi le tu ne ya so say amen e mangaya tu la mai fa mon mole fa isi e kulo ni mai lo kana ma lo ancho mai se mele le mole tu ya e sa ba ni ya pesa tu pesa le ata lo fa la ba le tu ne ya so ya ia fa isi mele le mole tu ne ya so say amen church. That's good. All the time. Yeah, so if I don't fight it, I'll fight a special team.
Father, that this is not a reward or a payment. This can never be enough, Father. Lord, it's a token of our appreciation. It's a manifestation of our love, God, just for the man and woman of God this morning. And so we pray, God, that you will bless it. Let it be used to bring you all the glory and all the honor. All the hands that put forward, Lord, be with them all in their jobs, at home, whatever they do, God. Pray that you will bless them tenfold. Thank you for everything, God. Thank you for giving first so that we can give. We give you praise in the name of Jesus, and everybody say, Amen. Yeah. Te loa la nei folfolanga I mo tātou e kalesia e lei. O mo tātou sauninga nei aso ia malo level fa malo sil tātou e kalesia. I may say for you tātou live stream. I didn't have a chance to greet you guys, but thank you for tuning in as you normally would. Wherever you're watching this morning, we just say thank you, and we pray that the service today, I believe that God's word today should be a blessing for you wherever you're watching. Whatever season of life you find yourself in, that word of God is on time, and it's a rhema word for you, and you believe it, receive it in the name of Jesus. May it be a blessing to you. And so thank you for tuning in. We'll see you again in another time. Until then, God bless in the name of Jesus. Amen and amen.